Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi ben aijja ar uggwá bolla házir ói giyí. Toi ben hás gorí onorár foila cúruttu Gaza mazun ki gorí félaiye, Gaza zade ba political group asé, humanitarian group ibáre dóijje, kibábe dóijje onorá to bout video dekí táki, onorá sób video onorálla niye aiyí. Toi ben video mazé dahá zar Israel IDF ókkol ziín asé kibábe jaáñs óre uçér ar keéngori uçér. Tar ki ki goijjé inore boyan goijjum, agottún inore boyan goijjum, mane Gazar uore Israel ze hamla ókkol aijja goijjé, manúic ókkol mara giyé, inore hoi biya bade Iranor uore hamla goríbolla bóli toiyari ókkol gorédde inore. Toi ben hás gorí zibá onorá group dekór, ibá group ibáye agottú hoiyé de, añárattú honó hátiyar nái, añára honikkáre support gorí no zano, añárar buramma honó hátiyar nái, añára sirif Gazar manúic ókkolore tuñí Israel duniyar dhoóñr dhoóñr kanun ókkol ziín asé, inore báñgi óre zulum ókkol gorér, búka rakér, gura manúic ókkol mari félar, búka rakér. Toi iín óilde kanunor hélaf, iín óilde war crime, iínore honikka bondo gorér, etolla bóli añára activist ókkol mili óre honó hátiyar sára iínore modot goríbolla bóli saidde, honó duniyai modot no gorér de, añára support no gorér de, añára bóli tará agottú hoi accíl, burar uore beca beci hoi de asé, kintu Israel beca beci warning ókkol di Israelor torfóttu hoilde tuáñra ki goró, ila Gaza hána ókkol ziín loi aiyér, iín añáráre do, Israelore do, añára Gazar mazé foóñsai dim, tará hoódde na, añára bilkul no goijjum, tuáñra eçe asé de hána iín dókol goitto no, tuáñra añárar hána hoilla goitto do, gorí tará torfóttu reject goijjé, group ibar torfóttu, kintu mazé group ibar torfóttu giyé de háilla raitta, ki goijjé bái, giraftar goijjé. Ki gorí mani bura ókkol loi zaiyóre ki goijjé, giraftar goijjé. Toi giraftar goríle bái, iín honó tará dóri rakí no faribó. Kiyólla hoilé iín óilde activist ókkol. Buijjó né? Iín beca beci dec ókkol 40 naki 45 decor uore lóti decor manúic ókkol eçe asé, iín óilde activist ókkol. Ar eçe beca beci manúic asé de, hoilé ami hoilé alak alak dec ókkol, dhoóñr dhoóñr activist, iín óilde international activist ókkol. Iín óilde aijja Rohingyar activist ókkol, sirif Rohingyalla bóli mate de, iín óilde activist asé, Rohingyar activist. Iín óilde sirif Rohingyalla matibo no, iín Rohingyalla matibo, fura duniyai ze honó zagar mazé honikkálla zodi genocide gorér de óile, honikkálla nuksan gorér de óile, honó janor ókkol nuksan gorér de óile, iín óilde mati zaibo. Iín óilde dhoóñr dhoóñr journalist, giya ókkol, iín activist ókkol. Iín activist ókkol, eto activist ókkol iín óilde tará to rakí no faribó, tará to hámaká eri diya óibo, eri diya óile bái, kintu tará beca beci mehénnot gorí ar giya gorí dile, tará eri diya óibo. Toi bái giraftar gorí félaiye, giraftar goríleyó bái, zeçe bóti giraftar goríbar baade bái zibá ki asé, Sweden uggwá sobse dhoóñr activist, international activist, zibá nam óilde Greta Thunberg hoiyóre nam asé, ibá óilde sobse guñça group, ibár óilde head hísabe asé, mane ibá dhoóñr activist, ibár torfóttu hoiyé de, mane tuáñra zeéne fano ene, tuáñra kucíc goró, ehón añára ze giraftar goijjé, tuáñra kucíc goró, tuáñra sorkar ókkolor uore pressure bano, añáráre mane Israel ziín goijjé iínore, mane Israel añáráre eri de fán, en gorí ibár torfóttu hoiyé. My name is Greta Thunberg. I'm a citizen of Sweden. If you are watching this video, I have been abducted and taken against my will by Israeli forces. Our humanitarian mission was non-violent and abiding by international law. Please tell my government to demand my and the others' immediate release. Toi bái, añí onoráre yá video ibá deháiyum ze, ei video ibár mazé onorá só, ibár mazé Israele e ki ziín asé, jaáñs iínore, boat iínore Israelor eçe aiyóre birai félaiye bái. Israelor eçe birai félaiye, jaáñs iínore aní félaiye, Israelor elakar mazé aní félaiye. Mane Israele muúntu boat iín só, mane iín só sára ziín group manúic ókkol asé, bekkúnore giraftar gorí félaiye. Ar boat ókkol ziín asé, iínore Israelor ke birai félaiye, onorá boat ziyán dekór, onorá illa giyattún dahá zadde, mane illa border ze fanir hañsattu dahá zadde biri biba. Buijjó né bái, boat iín só Israelor hañsar mazé, Israelor border mazé, ei ze, ki ziín asé, boat ókkol asé, iín loiyóre eçe uzai félaiye, Israelor eçe uzai félaiye, Gazar mazé foóñsito no de, Gazat foóñsito tará to beci time no accíl, ar 12 gonta naki ar 24 gonta foijjonto time dur accíl, Gaza loi dur Dhaka aigiyói, etún Israel to hamla goilló de. Bout bar attack goijjé, yar baade giraftar gorí félaiye. Toi bái, iínor babote bout alok alok dec ókkole bout dhoilla goríyore mane hotá ókkol hoiyé, condemn goijjé. Condemn goré de bana dec iíne, fottekkan dece condemn goré de, beca beci condemn goijjé dec ókkol bekar, bekar bái. Kintu bái, onorá report or mazé ziyán dekór, Colombia r president or torfóttu bái ki goijjé bái, Colombia r torfóttu hoi, Israel or zibá ki ambassador asé, taré nelai di félaiye decóttu. Israel or ambassador decóttu nelai di félaiye de ki hoiyóre bái, no, tor dece war crime gorér. Poltira zibá group uñcce, báiyain, zibár uore hámla goijjé, zibáre giraftar goijjé, yíanor zoriya Colombia r, buijjó né, Colombia r torfóttu zodi kiyóre nelai di félaiye báiyain, ambassador ore nelai di félaiye de, guñça ambassador aró hoiyé de, Israel loi añárar loi ar honó taalluk nái, honó sodori no goijjum, honó taalluk no goijjum, ambassador tui edde zaga engori ambassador tui nelai di félaiye. Endilla gorí gora foribó, toi Israel thík óibo báiyain, fottekkan decóttu endilla gorí gora foribó. Hás gorí musolman decóttu hoódde condemn goijjé añára, poltira zibá group asé bái arrest goijjé, yían musolman dece condemn gorí bái, kintu Colombia ye fura ambassador decóttu nelai di félaiye, honó sodori no goijjum tor Israel loi, tuáñra war crime gorór, en hoiyóre bái. Kintu Spain or torfóttun bái, hondilla hondilla ham ókkol goijjé fare na, Spain de Colombia dec, e duniya onora yad rakíba. E duniyare Folostinor maincóre bái, ar Folostinor beca beci sáñt der bái. Toi bái, añí onorare Gaza ar West Bank or babote Israel ottu ziín zulum gore inor hoiyum. Gaza mazé Israel ottu din dilla hamla ókkol goijjé de, ekku dinor mazé bái 70 zon loti manúic giyé de dinor mara giyé bái, 70 zon manúic Gaza mazé manúic mara giyé, giyé de dinor mazé bái. Toi bái, onora só report or mazé ar háziri report or mazé mara giyé din só, onora video sóre din só só. E video iínor mazé hoó de Al Shifa ekkán hospital asé bái, iánor uore Israel ottu hamla goijjé, Al Shifa hospital or uore hamla goijjé. Alok alok zagar mazé hamla goronor zoriya endilla onora video dekó dinor mazé in hamlar video. Inor abas añí onora ere di no faijjum, inor abas dile mottor hon YouTube e añáre disturb goribo. Tóile ere abas di no faijjum, onora añár abas olo fúno. Te hamla ókkol alok alok zagar beca beci hamla ókkol goijjé, Al Shifa hospital or uore hamla goijjé. Hamla goronor zoriya beca beci manúic mara giyé, zinor zoriya 70 zonor uore Folostini manúic ókkol mara giyé bái. Onora só uggwá gura fua, ar uggwá gura morot, uggwá gura maiyafua só bái, iíno mara giyé Israel hamlar zoriya bái. Te onora uggwá andaz goró, iín zodi onorar fuain óito, onorattu hondilla óito. Honikka zodi onorare hondilla mari félai, yátoba hono moge yátoba military mari félai, onora endilla gura gura endilla cúndor de fuain mari zaito. Mari félaile hondilla ocánti lage, hon lage bái. Endilla Gaza ar Folostini manúic ókkol endilla gori mara zade. Toi bái, sirif iín no, onora só report arekkán aiccé de, iánor mazé hoó de Gazar mazé hána dedde ziín elaka asé, Israel de Amerika gúrai diyére ziín hána dedde asé, ére hána sura giyé de, endilla hána giya mazé hamla goronor zoriya, hamla, hána sura de time or uore hamla goronor zoriya ek family 10 zon manúic mara giyé bái, ek family 10 zon manúic hána sura giyé de mara giyé de bái. Onora só Gazar halot, Gazar mazé ki soler bái, aijja Arob dec ókkol, musolman dec ókkol engori kiyólla sai táke, beci bafir bái, engori sai táki fare de niya. Duniyar mazé ar kiyólla sai táke, itará ki mojburi? Ei ze Folostin edún manúic mara zade, itará sai táki fare de ki mojburi, Arob dec ókkol bái, ián to hoi no fare. Kintu onora só bái, hár din 70 zon, 50 zonor uore manúic ókkol Gazar mazé mara zar bái. Zinor zoriya aijja lak dui lak foijjonto Folostini manúic mara giyé, gail óiye bái, lak dui lakor uore foijjonto Folostini manúic mara giyé yátoba gail óiye. Toi bái, añí onorare bout hoi de asé, ziba Gaza mazé deal or babote hotá ókkol, onora só opinion mutabek, buzá mutabek manúic expert ókkolor bái, in Amerika ye ziba ki diye bái, Gaza plan, peace plan hoi ziba diye bái, bara bái, bara mazak, in óilde Amerika ni gua salak walai bolla buli, in óilde Amerika óilde Israel moto kessú no, bekar bái, Amerika kessú gori no faribo Israel ore. In Amerika hoi fare, Israel hoi fare, Israel Amerikar hotá bilkul no mane. Kintu tui no manileyó kintu zibon bór Amerika Israel ore sáñt di aiccé, sar moto sáñt di zaibo kiyólla hoilé Amerika ye goddari ba Middle East mazé raikké de sirif kiyólla hoilé ziín telor kuwa ókkol asé, inore control goribolla buli. Ita domki dibo, buzzó né, Israel e domki dibo, ba Amerikar control Middle East mazé táibo. Yián olla buli Israel ore zibon bór sáñt diya tákibo. Gazar manúic bekkún, Folostinor manúic bekkún mari félai, Arob decor bekkún mari félai, kintu Amerika sáñt diya tákibo. Amerika kino gori haram no zaibo bái. Toi bái, ótolla inni Amerika natok goredde, Gazar jong bon goribo hoi natok goredde, bái, bilkul natok goredde. Kiyólla hoilé Israel e ze jinis ókkol goijjé deal or mazé, inor zoriya Hamas e deal ore bilkul no manibo bái. Hamas e mane de endilla deal no gore. Amerika de Israel or faida zendilla deal goijjé de, endilla buli Hamas e no manibo, zinor zoriya jong solat táibo bái. Ar onora hoilam de bekkún bekkún de hanna ki goredde, mazak goredde, ar duniyare duka dedde, ar Gazar manúic, Folostinor manúic ókkolore duka dedde bái. Tobe arekkán sobse dhoóñr hobar, Europe dec ókkole bái mocora goríyore Israel ore sanction lagaibólla bóli kucíc goijjíl. Étunor mazé Europe or mazé to Germany asé, Germany r torfóttu hoódde Israel e honó genocide no goré Gaza mazé, bilkul ille Israel or uore sanction laga no foribó. En hoiyóre bana ille hoódde veto power estemal goijjé, mane Europe dec fottí ekkán razi ówa foribó, honó ekkán ham goittó tolla bóli ekkán dec razi nái dóile ham yián gorí no fare. Mesala tore Germany razi no óiyo, Israel e ziín gorér genocide no, ín borabor gorér. En hoiyóre bái Germany r torfóttu honó zoriya, zibá Europe Union zibá sanction lagaibólla, block lagaibólla sail Israel or uore íba lagai no fare. Tó onora báfo hondilla gorí Europe dec ókkole support gorér Israel ore. Tobe házir ekkán sobse beci duk lagedilla report só bái. Yiánor mazé hoódde Donald Trump or torfóttu, Amerikar torfóttu bái yián ICC court or uore sanction lagaibó bóli. ICC court or uore, International Criminal Court or uore Amerikaye sanction lagaibó de. Kiyólla lagaibó de fare né? Israel or Netanyahur hélaf arrest warrant bair goijjé de yián olla bóli. Netanyahur hélaf arrest warrant, mane Amerikaye buzáite saidde Netanyahuye honó war crime no goré, honó genocide no goré Gaza mazé. Toi baade kiyólla Netanyahulla bóli tuáñra ki lagaiyó, arrest warrant bair goijjó, en hoiyóre yián buzáite saidde. Ite genocide no goré, kiyólla arrest warrant bair goijjó, etolla bóli ICC court or uore sanction lagaibólla bóli kucíc goré bái Donald Trump or torfóttu, hás gorí Amerikar torfóttu bái domki ókkol der ICC court ore. Toi bái hás gorí yián ekkán jinis sáf gorí buzá de fura duniyar mazé ze dece, ze Amerikaye beci insaniyotor hotá ókkol hoó, insaniyotor ham ókkol goittó saá, goré fán fán goré, Amerikaye aijja ICC court or uore, International Criminal Court or uore zodi sanction lagaibólla saá de óile, sirif e jinis yiánolla bóli Netanyahu e genocide goijjé de yiánolla bóli, genocide ore genocide no hoó de bái. Genocide ore genocide hoiyóre arrest warrant bair goijjé de Allah buli zodi International Criminal Court or dhomki de dóri, onórar uore zodi sanction lagaibo hoó de óile onora bafor fura duniyar insaniyot de yián bilkul furai giyói, insaniyot de fura duniyar mazé hótom ói giyói, onora sar moto beci deri no óite World War 3 dekiba bái, halot zin soler fura duniyar mazé inde. Te bái arekkán sobse beci dhoóñr hóbor, British or mazé onora sinó de tákibo, Manchester City hoiyóre ekkán ziyán town asé, yíanor mazé ekkán ela Yahudi ókkolor dórmo gór asé, yíanor mazé dórmo góror mazé Yahudi ókkole ki gorédde, mane dórmo góror uore hámla goijjé bái, hámla kiyé goijjé hoi no fare, ar hámla gorí hozon yíanor report ot mane kintu hoiyé de hámla goijjé, hámla gorónor zoriya duizon Yahudi mara giyé, suri loi hámla goijjé hoiyóre hoiyé, suri loi hámla gorónor zoriya duizon Yahudi mara giyé, ar tinzon beca beci serious gáil óiye, ei tinzon mori taré bái, ki Yahudi. Yahudir uore hámla goijjé de. Kiyé goijjé? Hoikka hoi no fare, duizon mara giyé, aró tinzon gáil óiye, beca beci hótora gáil óiye, hoiyóre hoiyé bái. Te hámla gorí ar ki dóri faijjé yíano no hoó, hámla gorí hozon yíano no hoó, hámla gorí ki yíano no hoó bái. Report ot mane kintu hámla goijjé de suri loi, gorónor zoriya hozon mara. Tin liyan to ekkán jinis onora buzi fariba de, fura duniyar mazé hon Yahudi ókkol zin asé target ot ói giyói goi. Hon ze fate, ziyó ze Yahudi ókkol hon fida hár, mair hár bái. Kiyólla hoilé naforot, naforot Israele zin gorér, Yahudi ókkole zin gorér Folostin ókkolor uore, yíanor zoriya naforot foida ói giyói fura duniyar kiyóttu ókkolottu, musolman ókkolottu, Yahudi ailla, Kiristan ókkolottu, oinno koum ókkol zin asé, yíanottu naforot foida ói giyói bái. Yíanor zoriya aijja ín gorér diya. Yahudi ókkol ziyó ze beijjoti mara hár, Israele ze dec íne support goré, íno, yíanor president ókkol, prime minister ókkol, ziyó ze beijjoti ór, aijja onora só Yahudi ókkol mara zar. Alok alok zagar mazé. Onora só London, British or mazé zodi Yahudi ókkol safe táki no fare de óile, oinno oinno dec ókkolor mazé hon halot óibo Yahudi ókkol, yían sar moto onora aró dekiba. Te bái onorare West Bank or halotor babote kessú hoi bái. West Bank or mazé Israel ottu beca beci zulum ókkol goré, onora só sel mari ore onora dahái di de, ín de IDF ókkol, Israel military ókkol. Illa West Bank or Folostin gór ókkol salor uore tuloti ore boi táki ore sek ókkol goré, mane lorasora ziyót dekír, emma guli marer, giraftar goré. Hon West Bank or mazé gór duar banga to onora hoi fara agoloti kobza gora cúru goijjé. Illa gór duar banga, kobza gora, illa ar mara, guli mara, buzó né bái, giraftar gora, ín beca beci West Bank or mazé beca beci zalar bái Israel or torfóttun. Onora só Israel or góror maincór góror salor uore táki ore zodi Folostin farat góle Folostin manúic ókkol salor uore, Folostin manúic ókkolore guli mara goré bái, beci fedar hotá bái, índilla bái, zare táki bolla zaga diye, te aijja índilla gorí ki gorér diya? Folostin manúic ókkolore luksan gorér de. Ze Yahudire táki bolla zaga diye, ei Yahudi ókkol aijja índilla gorér de, keéngori bordac gorí farer hoi no fare Folostin manúic ókkol. Te bái, añí ya onorare Iranor babote zin hóbor ókkol asé, íinore hoiyum bái. Hás gorí bái, Iranor ekkán dhoóñr musibot. Illa, Iranor uore hámla goríbar thaim óile bái, Iranor uore zong goríbar thaim óile hámaká Iranor alok alok zagar mazé Iranor uore hámla ókkol ó. Israel Amerika ottú hámla no goríbar agottú Israel Amerika ki goré, Iranor bútore zin Mosador group ókkol asé, Israel loi jasusi gorédde group ókkol asé, endilla terrorist group ókkol asé, íinor zoriya alok alok zagar mazé hámla ókkol gorá, kiyólla hoilé Iran norom ói zaibolla buli. Iran tomar norom ói zagói, íinor hámla, íinor zoriya, íinore zodi ande fara, etún mazé Amerika de Israel amtú ottú hámla gorí di fela, foila ibar dóil. Te yá bái, endilla onora só alok alok zagar mazé hámla ókkol ór, illa bom ókkol fúre de, lok fodor onora só, onora report or mazé, illa Israel, Iranor report mutabek, Iranor rajdhani asé, yíanor mazé ekkán kiyór mazé bái, university r mazé, illa uggwá bom fúitte, mane explosive fúitte, fúronor zoriya ekzon loti illa university r fua mara giyé, aró duizon loti gáil óiye, engori hoiyé bái. Alok alok zaga fúre de, honó ottú hámla gorér de no, Israel Amerika hámla, bútore bútore thiañ diyóre hámla gora bade jasus ókkol ota, illa university ókkolor mazé alok alok, illa dhoóñr dhoóñr mane Iranor illa luksan gorér de, public zaga ókkolor uore illa dhamaka ókkol goré, zinor zoriya Iran íinore zodi ande fela, etún mazé Amerikar torfóttu ar Israel torfóttu zin hámla ókkolor toiyari ókkol zin gorér de asé, íin loi hámla gorí félaibo foila dhoilla bái. Mane íin mane Iranor beca beci luksan ó fán gorí gorí, zene fare ene Amerika de Israele mane furafuri kucíc gorér Iranore mane surrender gorí félaibolla, mane nise zukaibolla buli furafuri kucíc gorér, kintu onora hoi fare Iran bilkul nise zukibolla buli toiyar bilkul nai bái. Kintu itara furafuri kucíc gorér, onora ziyán report gorí, yíanor mazé uggwá satro fua university r fua mara giyé, duizon loti gáil óiye, illa bom fúronor zoriya bái. Kiyé fúraiyé? Iran, Israel loi zin thiañ di jasusi gorédde ókkol, jasus ókkol asé, íinor zoriya fúraiyé. Noóile terrorist ókkole ki goijjé? Fúraiyé thiañr zoriya. Israel Amerika thiañ diyé, íinor zoriya itara ham ókkol ín Iranor bútore gorér diya. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor bái, hás gorí onora uggwá ze report dekó, report or mazé drone dekódde asé. E drone ibá óilde MQ-4C. Ibá loiyóre endilla Gulf elaka zin asé, íin elaka, íin amma Gulf hoilé Iraq, endilla Qatar gole, Iraq gole, Dubai, endilla Kuwait gole, Gulf country r mazé, endilla Oman gole, ítarar border loi óttu mazé doriya, yá bade óttu Iranor border bái. Toi iban Gulf elaka hoilé zeén doriya asé, duní decór, Gulf, Saudi Arab, endilla alak alak dec ókkol bade óttu doriya bade zeén doriya asé, elaka doriya elaka asé mazé, Iranor de Gulf country ókkolor mazé elaka ziyán asé, yíanor mazé drone ibá loire Irane, sorry, Amerikaye Iranor uore nozor rakér. Iranor activity hondilla, Iranor lorasora keén gorér, Irane kiyór toiyari ókkol gorér, ei hísabe Iranor uore monitor gorér, kiyal rakér, kiyal rakér de, kiyal rakér de, Irane ki toiyari gorér. Añára to hámla goríbolla bóli Kotoror mazé ki ókkol anir, fighter jet ókkol anir, endilla Israelor uore hátiyar ókkol anir toiyari gorí, alak alak decóttu uddúa hátiyar ókkol ani ani Israelor mazé erer, endilla Kotoror mazé erer, Iranor uore hámla hámaka óibo, añára hoi faro, hámlar furafuri toiyari ókkol gorér, tarár report ókkol, tarár hotá ókkol ziín asé, hár ekkán ziníc loi sábet ódde Iranor uore hámla hámaka óibo. Israelor dhoóñr official ókkol elan gorér de Iranor uore hámla hámaka óibo yián bái. Tótolla bóli Irane ki toiyari gorér yián saibólla bóli furafuri kucíc gorér, kintu bái añí aijja report ot lok fai de hondilla, onorá report yián muúntu aníbolla bóli añí beca beci toi no fai de, kintu añí hóbor fúinni YouTube ottu. Toi bái report ot lok fai de endilla Russiattún military jahaz aijja arekkán aiccé en hoiyóre hoiyé bái. Toi Russiattún military jahaz hono passenger jahaz no, public jahaz no, military jahaz ekká de aiyére Iranor rajdhánir mazé lamon mani hoilé bái, yián military jahaz bái, yián hono kela loire aibó de no. Buzíl bái, yiáne kela loi aibó de, urum loi aibó de no bái. Hámaka to Iranolla kessú aníbo. Uggúa antas goró na, military jahaz ekká de zodi bái Iranor lamon en hoilé, toi yiáne ki hámaka ki aníbo, plane ekká de lamon hoilé military plane hámaka to hátiyar aníbo bái. Yar age yiáne kintu Russia tore to support gorér dehá zar. Toi ki ané ella zane, kintu añára military jahaz hísabe añára antas gorí fari, kessú to hámaka hátiyar óit fare. Toi endilla hás gorí beca beci Europe dán Amerika kucíc gorér Iranore uranium ziín asé ín di félaibolla bóli hoiyóre hoór, fura de nuclear no banaibolla bóli hoór, ar missile ore limited gorí félaibolla bóli hoór. Missile ore short, mane beci dure no za de endilla missile ókkol banai, Israel foijjonto no za de endilla missile ókkol banaibolla bóli hoór. Toi ami Irane hoódde e bilkul ham no óibo. Aró házar házar mori faribó de, aró házar gua president mori faribó de, aró házar gua supreme leader mori faribó de, aró házar commander mori faribó de, añára e uranium ó no dim honikkáre, añára missile ó limited no goijjum. Añára to zeddúr mone hoó eddúr añárar fáisala añára goijjum bái. Toi bái ekkán sobse dhoóñr kucír hóbor onorare yót felaiyum de, fura duniyair mazé, fura duniyair mazé illa serial leikké de, serial banai de, mane fura duniyair mazé 2025 or mazé sobse lamba missile za de endilla hon dec, hon dec asé, engori hísabor mazé bái Iran bái 10 lombor ot foijjé. Fura duniyair mazé Iran 10 lombor ot foijjé hoilé bái hom niki? Fura duniyair 10 lombor ot foijjé de bái Iranor missile, 10 lombor dure za. Toi bái yar age Russia asé, China asé, endilla ar endilla America asé, endilla British asé, endilla India, Pakistan asé. Kintu bái Iran 10 lombor ot aigiyé bái. Toi onora bafo Iranor missile tóile kafi dure, Israel ttú aró beci dure zade tóile Israel 10 lombor or bútore aine fare asé ba. Iran 10 lombor ot foijjé bái. Toi endilla Iran full mozbut missile loire. Ziyánor zoriya America de ehón western country ókkol Israel aró ehón fura to nuclear no banaibolla bóli hoil de, ehón missile ó no banaibolla bóli hoór. Lamba lamba dure zade endilla missile ó banai no faribi. En hoiyóre bái Iranore furafuri kucíc gorér, lamba missile ó no banadde óile, endilla nuclear banaibolla zodi uranium banaito no dóre, toi bái Iranor dhar asé ki? Irane ze, Iranore dhora diyé ín loi, Irane hámla goré diyé ín loi, Irane ehón, Iran asé diyé sirif ei hátiyar ín loi bái. Ei hátiyar ín no banaile Irane ekko tank báñgi diye félaibo, Irane hoór de no. Zeén óibo añára ín banat tákiyum, yián añárar dec, añárar fáisala, añára goijjum, añára ziín mone hoó ín banaiyum, ehón America de western country no hoiba, juab de félaibo. Kintu Irane hoiyé de hono dece zodi añárar hélaf hámla goijjé de óile yián íba hámaka juab faibo, juab faibo de hoile hondilla juab faibo? Foóila íbattú aró hótornak gorí juab dim. Foóila zendilla Israelor 12 din zongor mazé hálot goijjé, yíattú aró hótornak gorí Israelore juab, ze hono dece añárar hélaf goijjé, ínore juab di zaiyum, hámaka zaiyum, engori Iranor commander ókkol to saf saf juab di félaibo. Toi bái aijjar hóbor ekkán lamba. Toi bái aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái onora eddúr foijjonto ze bái sai asé, tarare dilor bútore cúkuriya. Toi bái video gán share goriba, channel subscribe goriba. Ar fottí bái bec kom gorí comment ot hoiba. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum.